Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Кезьыт куазь уг чигна. Элькунамы матысь уйёсы температура 30 градусозь лэсьтыны быгатоз. Егит семьяослэн элькун центрзы ужаны кутскиз Ижкарын. Отын егит кузпалъёс но анай-атайёс ӧнерчиосын пумиськыло. Туризм ӧре школаысен ик. Можга ёросысь Пазял школаын ваньмыз сямен ик дышетскисьёс туризмъя кружоке ветло. Быдӟым Атыкай ож ужкагазъёсын. Элькунмы огъя Россия ужрадэ пыриське. Йӧскалык музейын адӟытон усьтӥськиз. Кезьыт куазь уг чигна на. Элькунамы матысь уйёсы температура 30 градусозь лэсьтыны быгатоз. Спасательёс сюрес вылэ потаны таӵе дыръя уг лэзё. Укатэ ик сыӵе азе, кытын телефон уг куты но шунтӥськон интыос ӧвӧл. Та дыре кужмоятэм режимъя ужало коммунальщикъёс, энергетикъёс но тылпу кысӥсьёс. Улонлы кышкытлык кылдытон дыръя 112 номеръя жингыртыны кулэ, шуо соос. Кезьытъёс сэрен школаосын но урокъёс уретэмын луыны быгатозы. Со сярысь решение котькуд дышетсконни ачиз кутэ. Таӵе куазь арня пумозь кыстӥськоз, чакламъёссэс верало синоптикъёс. Но шутэтскон нуналъёсы шуак шунытгес кариськоз, 2 градусозь кезьыт луоз. Ижкар но Воткакар водохранилищеосысь вуэз 10-тӥ тулыспалысен кулэстыны кутскозы. Сыӵе ивортон интыямын каръёслэн сайтъёсазы. Уй-нунал куспын вуэз 1-2 сантиметрлы лазегатозы. Сыӵе ужрадэз быдэстыны кулэ тулыс вуэмен, ву тудӟонлы дасяськон улсын. Ужъёс 25-тӥ южтолэзёзь мынозы. Каръёсын улӥсьёсты та вакытэ йӧ вылэ потан лэсьтало. Со вылын тэшкам интыос луыны быгатозы. Удмуртиысь дышетӥсьёс «Земский учитель» программае пыриськыны быгатозы. Куриськонъёсты кутон 15-тӥ оштолэзе кыстӥськоз. «Земский учитель» программае шаермы кыкетӥ арзэ пыриське. Со улсын дышетӥсьёслы 1 миллион манет коньдон висъяське. Соос гуртъёсын яке пичи каръёсысь школаосын ӧжытсэ 5 ар ужаны кулэ. Дышетӥсьлэсь лыктэмзэ возьмало Шаркан ёросын но. Туж кулэ вылэм математикаен дышетӥсь Мишкин шор ёзо школае. Отын ми али учким ини улон интыез, кыӵе со луоз, кытчы тӥни сое интыян, кӧня час нуыны быгатоз. Вань сыӵе даннойёс сётӥське программае, ми сое включитӥм ини интернет пыр. Кудӥз мылкыд каре дышетӥсьёс, сое адӟозы и отчы асьсэлэсь заявказэс гожтыны кулэ. Егит семьяослэн элькун центрзы ужаны кутскиз Ижкарын. Татчы егит кузпалъёсты но анай-атайёсты психологъёсын, логопедъёсын но мукет ӧнерчиосын пумиськонъёсы возьмало. Чаклам ужрадъёс дун тырытэк ортчытӥсько. Егит семьяослэн одӥгаз пумиськоназы вуылӥз Анастасия Пушкина. Туннэ клубамы пумиськиськом арескысен 3 арескозь нылпиосын кызьы вераськыны кулэ, да. Егит семьяослэн элькун клубазы психологен пумиськон мынэ. Таӵе ужрадъёс татын арнялы быдэ. Таяз радэ ӧнерчи пиналъёсын герӟаськем ужпумъёсты пертчыны юрттэ. Кенешон нылпиез садике сётонлы сӥземын. Люкаськом анайёсты, кудъёссы жадизы ни дорын пукыны, кудъёссылы кулэ поддержка. И не только поддержка сыӵе ик анайёслэсь, да, но и психологический поддержка. Тросэз лыкто прямо сыӵе бӧрдэмзы потса, сыӵе мон жади ни шуса вераны просто сое. И милям сыӵе ещё вань формат, куке личный консультациос. Соос лыкто, и ми вераськиськом кыӵе ке но соослэн проблемаоссы сярысь. Егит семьяослэн элькун клубазы мукет ӧнерчиос но вуыло. Кылемаз логопед ветлӥз. Солэсь азьло астэ ачид утёнлы дышетскизы. Матысь дыре тунсыкъяськонъёссыя пумиськонъёс чаклало. Лариса Ёлкина куинь нылпиослэн анайзы. Азьло семья клубъёслэсь палэнскылӥз, али ачиз но итӥське, пиналъёссэ но кыске. Бадӟымез нылпиосы ветлӥзы ни одӥг встречае, самооборона нимаське, кык пиосы бере отчы ветлӥзы ни соос. Тунсыко вал, пе, соослы, жадизы соос отын, ужазы. А тани мон пичиеным али нырысьсэ лыктӥ. Та клуб егитъёслэн элькун центразы толсуре усьтӥськиз. Татчы вань мылкыд карисьёс ветлыны быгато. Семья клубын анай-атайёс тодон-валан люкало. Нош нылпиенызы со вакытэ воспитатель ужа. А где? Я скоро буду. Ба! И она уже поймёт. Мы поняли, что есть такая потребность у наших семей, молодых семей, получения новых знаний, тем более все услуги, которые и тренинги, семинары, которые проводятся в рамках клуба молодых семей, они все абсолютно бесплатные, они свободные. Так как мы являемся республиканским клубом молодых семей, то мы будем работать во всей Удмуртии. Мы запланировали выезды во все районы и города Удмуртской Республики в течение года. Будем приезжать, проводить мероприятия. Матысь дыре ини ӧнерчиос ёросъёсы потаны кутскозы. Нылпиосты будэтонлы сяна пумиськонъёссы семья кусыпъёсты утёнлы сӥземын луозы. Озьы ик ёросъёсысь ӧнерчиослы семинаръёс ортчытозы. Анастасия Пушкина, Юрий Егоров, «Иворъёс». 5 сюрс манет пӧечи коньдонэн Ижкарысь вузкаронъёсын но аптекаосын басьяськемез понна кыл кутон улэ кыскемын элькунамы улӥсь. Йыртэмасез полициын но Росгвардиын ужасьёс дораз ӝегатӥзы. Утчаськыса эшшо ньыль коньдон выллем кагазъёссэ шедьтӥзы на. Эскеронъёс возьматӥзы, соос зэмзэ но пӧечи луо. Та дыре полициын ужасьёс воргоронлэсь соосын вить пол басьяськемзэ тодо. Янгыше уськытонъя уголовной уж судэ келямын. Воргорон тямыс арзэ пытсэт сьӧрын ортчытыны быгатоз. Полициын ужасьёс Можгаысь нарколабораториез шарайзы. Сое кылдытэмез понна янгыше уськытэмын 30 аресъем воргорон. Следствиен эскеронъёсызъя тодмо луиз, кенэмез со арендае басьтэм юртын коньывуонэ будэтыны ӧдъям. Полициын ужасьёс отысь 200 удъёсты шедьтӥзы. Со сяна пуйыослы тырем 150 грамм марихуана суретэз. Висъет кенэмез будэтыны чаклам оборудованиен тырмытэмын: лампаос, вентиляторъёс. Учыръя уголовной уж ӝутэмын. Воргорон та дыре огдырлы изоляторе интыямын. Сое 15 арлы пытсэт сьӧры пуктыны быгатозы. Туризм ӧре школаысен ик. Можга ёросысь Пазял школаын ваньмыз сямен ик дышетскисьёс туризмъя кружоке ветло. Дышетӥсенызы ӵош котыръяло вордӥськем шаерзэс, нош тужгес шудоосыз Урал гурезьёсты ас синменызы адӟизы ни. Туризмъя кружок. Татчы Можга ёросысь Пазял школаысь, оло нош, ваньзы сямен пиналъёс ветло. Молодец. Михаил Курбатов школае 2007-тӥ арын вуиз. Солы соку ик ӵектӥзы та кружокез ас вылаз басьтыны. Али со тодаз вае, кулэ луись трос пумо тӥрлыкъёс пӧлысь одӥг палатка гинэ вал. Кызьы, мар со, конечно, вал диковинка, и каллен-каллен кутским, пиналъёсыным туж удалтӥз. И вот пиналъёсын йырин сыӵе ик мылкыд аслам но ӝутскиз, и соосыз но ӝутскан пӧрмиз. Табере кӧня пол походъёсы потамын, кӧня иськемъёс лёгамын пиналъёсын ӵош лыдъяны нош уг. Берлозэ, пандемиен сюресъёс ворсамлэсь азьло ай, Пазялысен Лудорвай музей-заповедникозь пыдын вуизы. Нош тужгес но шудоосыз, озьы соосты школаысь пиналъёс ик нимало, Урал гурезьёсты но ас синмынызы адӟизы. Мынам потэ ветлэме Уралэ, кызьы мынам ветлӥзы сузэръёсы. Соослы укыр кельшиз вал, фотографиос возьматъязы, и мынам мынэм ик тоже потыны кутскиз. Пиналъёслы возьматыны кулэ ини куазьлэсь чеберзэ. Соос туннэ дышемын телевизорлы, телефонлы ведь, а куке возьматӥськод солы инкуазьлэсь чеберзэ, гурезьёслэн асьсэлэн чеберзы, пиналъёс тоже со луэ диковинка тон, да, и гурезь, изъёс, рюкзакен мынӥськод, мае ке адӟиськод, вот. Если тон поталэ ке, да, асьмеос ӧм поттылэ ке, кин соосты сое возьматоз, соин ик ваньзэ басьтӥськод ачид улэ и потӥськод. Кызьы вал? Наоборот. Наоборот. Туризм — со висён, уг ваты Пазял школаысь дышетӥсь. Та чер солэн дышетскисьёсызлы но паласькемын ни. Но туризм — со гурезьёстӥ поръян гинэ ӧвӧл. Со кужмо, шуэрес учыръёсын сазь йырвизьмо луыны но мукетъёсызлы юрттыны быгатӥсь адямиосты будэтон но. Борис Петров, Лена Слесарева, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Укмысэтӥ тулыспалэ Удмуртиын нырысьсэ выль тодэ ваён нунал пусйиське. Ижкар — Балезино чугун сюрес лэсьтонэз йылпумъян нунал. Со ортчем ар пумын Кун Кенешын юнматэм 19 тодэ ваён нуналъёс пӧлысь одӥгез луэ. Ижкар — Балезино чугун сюресэз лэсьтон 1942-тӥ арын толшоре кутскиз. Нош та нуналэ, 45-тӥ арын, со вылын ужъёсты йылаз-пумаз вуттӥзы но та сюрес ужаны кутскиз. 146 иськем чугун сюресэз лэсьтонэ 40 сюрс пала улосчиосмы пыриськизы. Тросэз быдэ вуымтэос но арлыдоос. Уж уин но нуназе ӧз дугдылы. 43-тӥ, 44-тӥ аръёсы Ижкар — Балезино чугун сюрес вылтӥ фронтэ ожгар предприятиосы миллион но ӝыны тонналэсь трос пӧртэм вузъёсты нуизы, пунь, улэс но эстӥськон. Быдӟым Атыкай ож ужкагазъёсын элькунмы огъя Россия ужрадэ пыриське. 63 улосъёсын архивъёсысь документъёсъя дасям «Без срока давности» нимо адӟытон усьтӥськиз. Шарае поттэм 5000 ужкагазъёс пӧлысь тужгес тунсыкоосыз возьматэмын Ижкарысь Йӧскалык музейын. «Без срока давности» нимо экспозициез люказы историкъёс но архивистъёс, уно ужкагазъёс вылэ пыкиськыса. Адӟытонысь котькуд туспуктэм нацистъёслэсь сьӧсъяськемзэс возьматэ. Проектлэн валтӥсь мугез — историен тунсыкъяськытон, уката ик егитъёсты. Соин но адӟытонэз усьтонэ ӧтемын вал студентъёс но кадет школаосын дышетскисьёс. Выставка егитъёслы пайдаё луыны кулэ, шуэ лулчеберетъя министр Владимир Соловьёв но. Ватонэз ӧвӧл, туннэ уноез соос пӧлысь тупаса, керӟегъяськонъёстэк улонлэсь зэмос дунлыксэ уг валало. Соос уг валало историын кыӵе интыез вал войналэн, кызьы асьме калык секытэн вормиз, кӧня ыштон луиз со вормон понна. Тани та материалъёсын как раз со сярысь вераське. Соин ик мон оскисько, та егит нылъёс но пиос та выставкае лыктыса, мукет сямен асьме история шоры учкыны кутскозы. «Без срока давности» ӵектос улсын улосвылъёсын мукет ужрадъёс но мыно. Поисковикъёс бырем солдатъёсты утчало, тодосъя конференциос ортчыло, буре ваён интыосты кылдытъяло. Озьы элькунамы но туэ но азьланьтӥськозы ожгар мемориалъёсты но синпелетъёсты утялтон-выльдон ужъёс. В этом году, так же как и в прошлом году, мы выделяем средства. Например, в прошлом году порядка 60 миллионов было выделено, почти 400 воинских захоронений и мемориалов приведены в порядок, отреставрированы, отремонтированы. Безусловно, мы будем эту работу продолжать. Азьланьтоз ужзэ та экспозиция но, адӟытон гужемозь кыстӥськоз. Светлана Добрякова, Елена Обуховская, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Шаерамы «Тол ГТО» фестиваль усьтӥськиз. Туэ со кык люкетъя ортчоз. Тулыспал толэзе ёросъёсын, нош тужгес но устоосыз спортэн эшъяськисьёс понна тулыс ини. Алнаш но Красногорск ёросъёсын финал радъяськоз. Сьӧлта ёросын но ГТО фестивале пыриськыны дасясько. Вероника Ваулина азьланьтоз. Сьӧлтаысь Евгений Филатов котькуд ар ГТО фестивале пыриське, туэ но дасяське. 17-тӥ арын со ГТО-лэсь зарни пуссэ басьтӥз. Евгений тодаз вае, школаын дышетскыкуз ик ГТО куронъёсты быдэсъяны тыршиз, али но спортэн матысь эшъяське. Озьы ке но арлыдъя куронъёс, нормативъёс воштӥсько, вань мар бордын юнтгес тыршыны, шуэ. Подтягиваться кариськисько, да, кӧня кулэ. Пресс тоже карисько, вот гибкостен тоже секытгес. Азьло ГТО всегда вань вал школаосын, но всё равно, кызьы ке шуоно ке, пиналъёслэсь готовностез, физический развитиезэс учкыны. И али но, наверно, со озьы ик, со понна ик, кыӵе развитиезы соослэн. Сьӧлтаысь спортшколаысь пиналъёс но ГТО сётыны дасясько. Кузьдалае тэтчаны, ӝутскаськыны, выж вылысен, тыбыр вылысен мугоре ӝутканы котькудӥз тырше, кызьы быгатэ. Куинетӥ классын дышетскись Паша Баскаковлэн ГТО-я кык пусэз вань ини. Зарни но азвесь, пияш тодэ, спортэн эшъяськон — со нырысь ик тазалыкез юнматон. От спорта потом тебе стаёт легче ходить, всё делать, и у тебя не стаёт спина болеть. Я буду учителем по физкультуре. Да? Почему решил, что? Потому что там, во-первых, хорошая зарплата, и мне нравится командировать и всё такое. Сьӧлта ёросысь ГТО центрысь ӧнерчиос котькуд школаосы поталозы, будӥсь спортсменъёслэсь ГТО куронъёсты, нормативъёсты эскерозы. Нош тужгес но устоосыз ГТО-я элькун фестивале пыриськозы. Вообще очень важно системно заниматься физической культурой и спортом. И благодаря систематическим занятиям только можно выполнить все нормативы, а их там более девяти. Золотой знак ГТО при поступлении в некоторых вузах даёт 10 баллов. Туэ ГТО «Тол» фестивальлэн финалэз южтолэзе Алнаш но Красногорск ёросъёсын ортчоз. Туэ со куатетӥзэ радъяське. Сӥземын со Россиысь ГТО гетлэн 90 ар тырмонэзлы. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Таин ваньмыз, ӟеч луэ.